Hey, aloha hou. Kēia nō ka wikiō wēwē kuhikuhi. Hoihoi loa nō hoʻi kēia moʻolelo. Um, ai nō hoʻi i uka kēia mau a mea, mea, mea lāua ʻo Kūkaʻōhiʻalaka lāua ʻo mea Kū e noho nei me Hina ai ka loko iʻa, he mau iʻa nō paha kēia. ʻAʻole wau huli aku, but we can huli, huli pū nō paha kākou ʻo Pule. Yeah, no, uh, yeah, wrasse. I don't know what that is anyway. ʻŌlali. Uh, oh, wait, hold on. You can't see the bottom of this. Oh, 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 wait. Shoot. There we go. Young stage of the whole fish. Um, yeah. I don't know which ea it is, but yeah, it's a sickness, but huh, maybe it's turtle. But anyway, he mau iʻa, ʻo ia ka iʻa ʻekolu i laila. A he mau mea aku ma hope. Kēia hoihoi loa. ʻAʻole naʻe hōʻike ʻia ke ʻano o ka lāʻau. Akā, well, kekahi mea, ia koena lā, yeah? A ahiahi. Ka, that's hoihoi. Ka manawa hope, you know, the remainder of the day. Uh, koena lā. Hoihoi, ʻaʻole ia i koena ao a pō, koena lā a ahiahi. Hoihoi loa nō kēnā. ʻĪ akula ʻo Hina iā Kū, Kalau, kēia hoihoi, a ʻaʻole, ʻaʻole hōʻike ʻia ke ʻano o ka lāʻau, akā he ʻōlelo ʻia, ʻo ka lau o kēia lāʻau, ʻo ia ke keiki a ʻolua, kiʻi akula, kiʻi akula ʻo ia, kuʻi a wali, hānai iā Kūkaʻōhiʻalaka a hoʻokauhua ihola ʻo Keamalu. Hoʻokauhua. Oh. Hoʻokauhua cause pregnancy. But, hoihoi, ʻoiai, ʻaʻole, oh. Hoʻokauhua, she pregnancy. Oh. Um, ka mea hoihoi, hoʻokauhua ihola ʻo Keamalu. ʻO ia ke keiki, a ʻo ia ka moʻopuna, ka, ke keiki e hāpai ʻia nei. It's not Kūkaʻōhiʻalaka ua hoʻokauhua. Hoʻokauhua ʻo ia, Keamalu. He be, he, he's the one who made her pregnant. Or, you know, because he became in the womb. So, hoihoi nō hoʻi kēlā. He aha hou aku e kuhikuhi ai. Kēia, hoihoi kēia ʻano o ka ʻōlelo ʻana. Aia aku nei hoʻi ka ʻono. Aia ka ʻono o ka heʻe a Waikīkī, a ko Waikīkī. Yeah, kēnā, haia. Yeah. Haia, passive. Oh, yeah, yeah, hai. Um, passive of hai, of hai hai, or to follow. So, haia ka ʻono, the ʻono was followed or pursued to Waikiki. Ka ʻono of the heʻe. Hoihoi kēlā ʻano o ka ʻōlelo ʻana. A like loa nō hoʻi, ʻōlelo, ʻelua manawa nō me kēlā ka, ke kākau ʻana. Um, maneʻi. Hae aku nei ka ʻono. Hae, oh, like loa nō kēia, yeah? Haea ka ʻono o ka heʻe a ko Waikīkī. Hoihoi kēnā. A kēia, ʻōlelo ʻia nō, he kapu no Kū, a, kala mai, he kapu no Hina. A, puka maila ia ma waho o nā pā ʻehā o kona hale, Hina. Ko Hina hale, a, o puka ʻo Hina ma waho o nā pā ʻehā o kona hale. ʻO ko Kū mea i kokoke ʻole aku ai i ka puka o ka hale no ke kapu. E mau ana ko Hina kapu a hānau kāna moʻopuna. He kapu ko Hina a hānau ka moʻopuna. A maopopo iaʻu ke kumu o kēnā, ka hoihoi. Um, ʻaʻohe mea e like me kēia keiki, kēia wehewehe ʻana, ke ʻano o ke keiki, ʻo Keamalu. ʻEā, ʻaʻole, ʻaʻole naʻe i mōakāka iaʻu kēia ka mea mua i wehewehe ai. So, ʻaʻohe mea e like ai me ke keiki a ʻolua, e like auaneʻi ʻo waho o kona hale me he ahi lā. ʻAʻole maopopo o ke kumu o kēlā ʻōlelo ʻana. Ma nā mea ʻē aʻe ua mōakāka nō. Kona mau maka, he maka onaona. Kona ʻili, like me ka pāheʻe paʻa ʻole o ka ʻōlali, kēlā ʻano iʻa. Um, kona kino mai luna a lalo, ʻaʻohe mea like. Um, kona kuli, kēia ʻano hoihoi kēia. Kona mau kuli, ua like nō ia me ka nuku o ka moi. So let's, well, first off, let's start there. Kuli. Knee. Yeah, it is knee. Uh, it's not his hearing or deafness. It's his, it's his knee. Uh, I don't know how a knee looks like the nose of the moi. Uh, he aho aku. Uh, kona ʻili. Maka onaona. ʻO ia hale. Ma waho o kona hale, like me ke ahi. Hale, maopopo iaʻu hale ʻo house, but aia anei kekahi mea ʻē aʻe? Hale, house, hospitable person, host, hospitable, kona hale, like me he ahi, a maopopo. Anyway, um, and then ke, ke kakahiaka, oh yeah, kēia mau mea hoihoi loa. You know, ka mea, kahi mea oʻu ma nā moʻolelo a pau hoihoi nō i ka mea ʻai. Hōʻike ʻia nei kēia manawa, nui ka mea ʻai ma laila. Kalo, ʻuala, maiʻa, kō, niu, ʻawa, ʻīlio, puaʻa, iʻa. Nui ka mea ʻai, ʻaʻohe mea e hoʻoma, ʻaʻohe mea e hoʻomoʻa, to cook, yeah? ʻAʻohe mea e hoʻomoʻa. Um, ʻōlelo ʻia, e kāhea aku iā Hina. Hele mai, hele mai nō Hina. A ʻōlelo a ke, kēia, kēnā, na, na Hina kēia. Naʻu e kēnā aku ka mea nāna e hoʻomoʻa. ʻO ia nō ʻo ka ʻupu ʻau moana. Kō kaikunāne manu. He keiki nō hoʻi kēia a Hina. Hoihoi nō kēlā, ʻeā? A hikilele aʻela ko Kū manaʻo. Hikilele, startled, ʻeā? Aʻela kona manaʻo, or scared, no kona ʻike ʻana aku i kekahi manu nui me kona mau maka ikaika e kū ana ma kahi o nā mea ʻai nei i hoʻākoakoa ai. And ka mea hoʻomakeʻaka, me he mea lā e ale ʻokoʻa aku ana iā lāua nei. Ea kēnā, ale ʻokoʻa. ʻO ia ka mea, going eat a ale ʻokoʻa. To swallow engulf. Iā lāua, ʻoi ka nui o ka manu. I think of like a penguin in Disney shows, but ʻoi koʻu manaʻo. Hoihoi loa nō kēia moʻolelo.